He llamado en el solicitador. Hijo de puta. He llamado al solicitador para que te quite ese gran demonio que tienes adentro. No, No atento. soy el Padre Bradón. Bautizos, comuniones, confirmaciones. Es hora de patear lo de ¿Sabe qué se pasa? ¿Cómo me interrumpes? ¿Cómo me interrumpes? Ahora las próximas aquí son la voz del Padre. A ver. Sé que mis rimas a veces causan disgusto.